cuál es la simulación y la programación de una pieza en un torno CNC. En esta ocasión lo vamos a hacer con la ayuda de un simulador que se llama Sinutroid. Lo vamos a hacer en un torno CNC, y como pueden ver aquí en pantalla, esta es la pieza que nosotros vamos a programar dentro del torno. En esta parte de aquí podemos encontrar las diferentes operaciones que tenemos que hacer. Como primera instancia encontramos nuestro stock de nuestra pieza, que es un cilindro que mide 120 de diámetro por 174 de largo, con un sobrematerial de 26 milímetros de largo, esto para poder sujetar la pieza. Como primera operación tenemos un careado y un cilindrado con esta herramienta, con una revolución de 690 revoluciones por minuto y un avance de 0.30, y estos códigos son los correspondientes a la operación. La segunda operación que tenemos es una broca de centros con 690 revoluciones y un avance de 0.15. Aquí tenemos nuestro código. Los G00 son nuestros planos de seguridad en donde se va a hacer el cambio de herramienta. Después del barrenado de centros vienen los desbastes. Como podemos ver, lo dividimos en 3 desbastes, y es un código que está conformado por varios bloques de desbastes, en donde siempre que se realiza un desbaste y llega a su destino, regresa a un plano de seguridad. En este caso nuestro plano de seguridad es X120 y Z0. Nuestro segundo desbaste igual cuenta con varios bloques de desbaste, y nuestro plano de seguridad sigue siendo el mismo. El plano de seguridad es para evitar que haya algún choque con la herramienta y esto pueda producir un error en nuestro programa. Continuamos con el tercer desbaste. Igual está constituido por varios bloques. Estos desbastes están realizados a una revolución de 690 con un avance de 0.30 y una profundidad de 2.5 milímetros. Los tres desbastes están realizados con la misma herramienta, a la misma velocidad, con la misma profundidad y con el mismo avance. Después tenemos un acabado. Aquí es un cambio de herramienta. Este acabado se hace con un avance de 0.15 y una profundidad de 0.5 milímetros, que es lo recomendable de dejar de sobrematerial después de tus desbastes, para que pueda entrar tu herramienta de acabado y te deje un acabado más fino en tu pieza. Después de esto tenemos nuestro ranurado. Igual es otro cambio de herramienta. Aquí las revoluciones bajan de 690 a 292 revoluciones por minuto, con un avance de 0.4 y una profundidad de 3 milímetros. Igual tenemos todos nuestros bloques que conforman nuestro código. Cuando termina se va a un plano de seguridad, en donde se hace el cambio de herramienta para nuestro ranurado de forma. Este ranurado de forma se hace con un avance de 0.1 a 465 revoluciones por minuto. Este avance se hizo con una profundidad de 0.5 milímetros, ya que solamente es un pequeño detalle en la pieza. Después viene el roscado. Aquí tenemos que habilitar nuestra lectura de código ISO para que nos pueda reconocer el G33 que viene más adelante. ¿Cómo lo habilitamos? Con este código que es G291.
ponemos nuestras revoluciones, en este caso son 292, y aquí F.5, 1.5, perdón, es el paso de la rosca. Igual siempre debemos de poner nuestro plano de seguridad para evitar choques con la pieza. Tenemos primero se hace un marcado por donde va a pasar la rosca. Se pone el G33 para habilitar la lectura de la rosca. Se pone el posicionamiento en X, el posicionamiento en Z, y siempre debemos de poner el paso de la rosca. Después se hace un primer desbaste con una profundidad de 0.5. Se crea el segundo desbaste con una profundidad igual de 0.5. Se hace un tercer desbaste con la misma profundidad y el mismo paso. Y por último se hace un cuarto desbaste. Después del roscado tenemos lo que es la creación de nuestros chaflanes. Este se hace a un avance de 0.3 con revoluciones de 690 revoluciones por minuto. Esto es con una profundidad de 1.5. Igual está con todos nuestros bloques. Y finalmente viene nuestro tronzado, que es cuando tú desprendes tu pieza del stock y ya es para finalizar la operación. Esta la hicimos con revoluciones de 213, un avance de 0.5 y lo hicimos en varias pasadas. Cada que la cuchilla baja, corta 5 milímetros de material, regresa a un plano de seguridad, que en este caso es Z-169 y X122. Vuelve a bajar, corta otros 5 milímetros, sube y vuelve a cortar otros 5 milímetros. Y así baja, sigue cortando hasta que retire la pieza de nuestro stock. El cálculo de revoluciones, avances y profundidades lo sacamos en base a nuestras herramientas que seleccionamos, que como aquí les estoy mostrando, son nuestra herramienta de desbaste con nuestros insertos, y aquí tenemos de dónde sacamos nuestras revoluciones, nuestro avance máximo y mínimo y nuestra apertura máxima. Y así estos cálculos se hicieron para todas nuestras herramientas y para todos nuestras herramientas y nuestras operaciones. Ya después de tener listo nuestro código, lo único que hacemos es simularlo. Aquí el simulador, la primera operación que va a ser este desbaste. Hizo primero el cilindrado, el cariado, viene la broca de centro, se posiciona y ahora sí comienza con los desbastes. Este es el primer desbaste que tiene un diámetro de 120 milímetros. Y como ven, después de cada pasada que llega a su destino, en este caso es Z-135, lo que hace es que regresa a un plano de seguridad para evitar golpear la pieza y que la dañe, o bien se puede dañar la herramienta. Y estos desbastes van a seguir hasta que llegue a la profundidad que nosotros indicamos en el programa. Como pueden observar, cada que pasa la herramienta va dejando una línea de corte. Esta línea de corte es la trayectoria que la herramienta sigue después de que hace cada corte. Ahí va a comenzar con el segundo desbaste. Si ven, la primera pasada fue muy pequeña, solamente es como un marcado de la pieza a donde debe de llegar. Este desbaste está posicionado a 85 milímetros del origen de la pieza hacia atrás. En este caso sería Z-85 con un radio de 60 milímetros. Igual la herramienta viene,
llega a su destino, regresa al plano de seguridad, hace el siguiente corte y este ciclo se va repitiendo hasta que llegue a la profundidad que se le indica en el programa. Como podemos ver, sigue cortando. Y aquí si podemos observar, se ve que los cortes no son del todo uniformes, no deja un buen acabado para la pieza. Y es por eso que en la pieza ponemos un acabado superficial, dejamos un sobrematerial para que todos estos detalles que se ven aquí en la pieza los pueda eliminar. Aquí ya viene el último desbaste, que es de 40 milímetros de diámetro. Viene y la misma secuencia, viene, llega al punto final, a un plano de seguridad, vuelve a bajar, corta y sigue el mismo ciclo. Aquí ya hizo el cambio de herramienta, esta es la herramienta de acabado y si ven todos los pequeños detalles que habían quedado se eliminaron. Viene la herramienta de tronzado igual, hace varias pasadas en dos direcciones. Viene, es el ranurado de forma. Aquí es el marcado del roscado, la primera profundidad, segunda profundidad, tercera profundidad y es la última. Después viene la herramienta para hacer los chaflanes. Hace el primero, el segundo, el tercero y siempre va un cambio de herramienta a un plano de seguridad. Es el tronzado, como ven baja, vuelve a subir al plano de seguridad, baja otros 5 milímetros, vuelve a subir, vuelve a bajar. Esto de hacer varias pasadas para el tronzado es más que nada para evitar que la herramienta se rompa o sufra algún daño y finalmente nuestra pieza quedaría de esta manera y de mi parte sería todo.